ХӀей Делан элча, кхерий-кх ахь ша аьлла, вилхира бах и Совбан. Делан салам хилла Делан элчано хаьттина цуьнга: «وما يبكيك يا ثوبان؟ Стенна воьлхуш ву хьо, хӀей Совбан?» аьлла. Совбано элира бах: «Кхана догӀуш къематде дагадеара шена, ялсаманехь хьан хир йолу меттиг дагадеара шена, хьох къастар дагадеара шена, и дагадаар бахьана долуш ша велха а вилхира», аьлла. Делан салам хилла Делан элчано вела а велла, Совбанега элира бах: «يا ثوبان، المرء يحشر مع من أحب». Дала гӀаттаво хьуна къонах шена дукха безачаьрца аьлла. Оцу веза хилла а воллучу Дала, и Делан салам хилла Делан элча дукха везачарех дойла вай. Оцу веза хилла а воллучу Дала цуьнан некъахь нисса а дойла вай. Делан салам хилла Делан элча дийцар дуьйцуш, дегнаш доьлху, бӀаьргаш доьлху, бехк а бац уьш дилхича. ХӀунда аьлча и АллахӀ Далла дукха веза пайхамар вара и. И АллахӀ Дела дукха везачарех вара и. Делахь Делан салам хилла Делан элчано шен некъахь, дин кхайкхош некъахь баланаш лайна цо, Ӏовжамаш хилла цунна, зийна и Дала. Делан салам хилла Делан элчанга хаттар дина: «Уггар чӀогӀа Дала зуьйш адамаш муьлш бу?» аьлла. Делан салам хилла Делан элчано жоп делира бах: «الأنبياء, пайхамарш бу, ثم الأمثل فالأمثل, царах тера берш царна тӀаьхьа богӀуш бу хьуна», аьлла. «يبتلى الرجل, Дала зуьйр ву къонах, حسب دينه, цуьнан дине хьаьжжина. Цуьнан дин чӀогӀа делахь, и зер чӀогӀа хир ду. Цуьнан дин гӀийла делахь, и зер кӀеззиг хир ду», аьлла. Делан салам хилла Делан элчано яра дин кхайкхош новкъахь лайниг хӀун дара хьуна аьлча, уггар хала дерг хӀун дара хьуна аьлча, цхьа оза харцдерг дийцина воцуш волу стаг, цхьа оза шегара бакъдерг бен даьлла воцуш волу стагана уггар Ӏовжаме дерг хӀун дара хьуна аьлча, Делан салам хилла Делан элча деваша Абу ЖахӀал, Делан салам хилла Делан элча букъа тӀехьа а хӀуттий, Маккахь Делан салам хилла Делан элча волавелча, адамашка вистхуьлуш дин кхайкхош и волавелча, оцу Абу ЖахӀала олуш хилла, Делан салам хилла Делан элчанна хьалха а эккхий: «Ла ма догӀалаш окхунга, харцлуьйш ву шуна яра, кортица телхина стаг ву шуна яра, галваьлла стаг ву шуна яра», олуш хилла. Делан салам хилла Делан элчанна дин кхайкхош новкъахь хилла йолу халонаш хӀун яра хьуна аьлча, Надрат бин Хьарис бохуш цхьа стаг хиллера, Делан салам хилла Делан элча Къуръан дийца волавелча, Фарис-махка а вахана, цигахь доцург Ӏама а дина, харцонаш Ӏама а йина юхавирзира бах и. Уьш Ӏама хӀунда йинера хьуна цо аьлча, Делан салам хилла Делан элчано деана долу и Къуръан, и харцдархьама, нахе цу Къуръанехь шеко хилийтархьама. Цо олуш хилла Маккахь: «ХӀай къурайшиш, гуллолаш, ша Мухьаммадо дуьйцучул хазох къамел дуьйцур ду шуна», олуш хилла цо. Делан салам хилла Делан элчанна динехь, дин даржош некъахь хилла йолу новкъарло хӀун яра хьуна аьлча, Макка мел вогӀуш волу стаге олуш хилла къурайшиш: «Тхуна юкъахь цхьа стаг ву шуна, кортица галваьлла ву шуна и, телхина стаг ву шуна и, цунга тила ма дайталаш шаьш», олуш хилла цара Мухьаммадах. Делан салам хилла Делан элчанна новкъарло йинчарех ю шуна Абу ЛахӀаби хӀусамнана Умм Жамил. Оцу Абу ЛахӀаби хӀусамнана Умм Жамил, Делан салам хилла Делан элча шен хӀусаме вирзича, буьйсанна яха а йоьдуш, Делан салам хилла Делан элча неӀаре кӀохцалгаш кхуьйсуш хилла цо, цунна новкъарло хилийта. Ӏуьйранна араваьлча, Делан салам хилла Делан элчано олуш хилла-кх: «يا معشر قريش, хӀай къурайши, أي جوار هذا, яра хӀун лулахой ду шу аша лелош дерг?» олуш хилла цо. Оцу Делан салам хилла Делан элчанна йина йолу новкъарлох ю хьуна Дала шен хьокъехь, Умм Жамил хьокъехь, цуьнан цӀийнден Абу ЛахӀаб хьокъехь Къуръан сурат доссийча, Таббат бохуш долу сурат доссийча. Сиха елла и сурат хезча, Делан салам хилла Делан элча лахъяхна и Умм Жамил. Абу Бакр Сиддикъ, Делан салам хилла Делан элча, КаӀбин юххехь хиъна Ӏаш волуш. Цу шинне тӀе а кхаьчча, Абу Бакр Сиддикъега дӀа а йирзина, Умм Жамило къамел долийра бах: «Мухьаммадо шен къамелехь ша гӀо хьахийна аьлла хезна шена, ахь хабар тохалахь Мухьаммадига, нагахь санна шена и дуьхьал кхетахь, шен буйнахь долу яра тӀулг ша ца тухуш и вуьтур ма вац. Цуьнга алахь, цо ша хьахийна йолу къамелах доккхо къамелехь ша и хьахор ву», аьлла. Делан салам хилла Делан элчах бӀаьрг ца кхетта цуьнан, хӀунда ца кхетта хьуна аьлча, Дала бӀаьрса дӀаэцна хилла цуьнан. Цигара юха а йирзина, къурайшиш юкъе дӀа а хӀоьттина, оцу Умм Жамило Делан салам хилла Делан элча сийсазваккха гӀерташ байташ аьлла цо. И байташ хӀун яра хьуна аьлча: «مذمما عصينا وأمره أبينا ودينه قلينا», аьлла-кх цо. И бохург хӀун ду, и Мухьаммад бохуш йолу и цӀе, хаза цӀе ца яккхалуш цуьнга, Музаммам аьлла цо, и Делан салам хилла Делан элча сийсазвеш. «مذمما عصينا», Музаммам бохуш волу къонах, цунна Ӏеса хили тхо. «وأمره أبينا», цо деана долу омра кхочуш ца ди оха. «ودينه قلينا», цуьнан дин кӀезиг хийти тхуна аьлла. Къурайшиша и байташ хьаэцна, Къурайшаш массо а меттехь бераш тӀехь и байташ йийца йолаелча, Делан элчан асхьабаш новкъа догӀуш хилла и. Делан элчан асхьабаш и новкъа деача, Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх шен асхьабашка: «Битийша уьш, فإنما يشتمون مذمما, цара вуьйцург музаммам ву, فأنا محمد, шен цӀе Мухьаммад ма ю», аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано. Делан салам хилла Делан элчан зедарах дара хьуна, и Къуръан сурат доьссича, Абу ЛахӀабо шен ши кӀант тӀе а кхайкхина, оцу Абу ЛахӀабин шина кӀантигахь марехь хилла йолу ши йоӀ, Делан салам хилла Делан элчан ши йоӀ ю и шиъ, Рукъайя, Умм Кулсум. Шен ши кӀант тӀе а кхайкхина, дас аьлла-кх: «ХӀинцачул тӀаьхьа ша шу да вац шуна, шу шен ши кӀант вац шуна, и ши йоӀ вай хӀусаме тӀекха ца йойахь», аьлла, Делан салам хилла Делан элчан ши йоӀ, Рукъайя, Умм Кулсум, йита а йитийтина, цӀа яхийтина цо. Оцу Делан салам хилла Делан элчан новкъарло йинчарех вара Ӏукъба бохуш. Абу ЛахӀабин доттагӀа хилла и. Цуьнан бен мила хир вара иштта доттагӀа. Оцу Ӏукъбас Делан салам хилла Делан элчанна йина йолу новкъарло хӀун яра хьуна аьлча, цхьана дийнахь Делан салам хилла Делан элча КаӀбин гергахь ламаз деш дӀахӀоьттина а волуш, Ӏукъбас тӀехьа тӀе а вахана, шен цӀера оба охьа а яьккхина, хьарча а йина, Делан салам хилла Делан элчах сийлахь йолу лагах и оба а тесна, Делан салам хилла Делан элчан легаш Ӏийда волавелира и боху. Делан элчано элира шен хьадисехь: «حتى سقطت على ركبتي», ша гор ваххалц дӀа ца хийцира цо ша аьлла. Оцу бу Ӏукъбас Делан салам хилла Делан элчанна дина долу зенах зе дара хьуна. Делан салам хилла Делан элча сужуде вахана Ӏаш волуш, яла эмкалийн чоконаш хьа а еана, Делан салам хилла Делан элчан сийлахь болу букъ тӀе и эмкал чоконаш кхийсира цо. Делан салам хилла Делан элчано элира: «Букъ хьала ца таӀалуш Ӏийра ша, цхьаъ тӀе кхочур вацара техьа шена», бохуш. Къурайшаш цунах кхаьрда а кхаьрдаш лаьтташ хиллера. Зайнаб кхаьчча цунна уггар хьалха тӀе. Цу йоӀ Зайнаб ю и. Ойла ел аш, йоӀан дог муха хир ду, шен ден букъ тӀе кхийсина чоконаш а йолуш, шен да сужуде вахана хьала ца таӀалуш и лаьтташ карийча, елха а елхуш шен ден букъ тӀера чоконаш дӀаяха йолаелча, Делан салам хилла Делан элчано элира: «لا تبكي, елха ма елхалахь хьо, Зайнаб, إن الله ناصر أباك, оцу АллахӀ Дала толор ву хьуна хьан да. Оцу АллахӀ Дала тола а викъи Мухьаммад. Оцу АллахӀ Дала толийна ца хилий и, вай тахана охьа чу гулделла хилча». Оцу Делан салам хилла Делан элчан новкъарло ярах дара хьуна Васил Ӏас бин Ваила аьлларг, Делан салам хилла Делан элчан хьокъехь аьлла цо: «Абтар ву хьо», аьлла, тӀаьхье хетта стаг ву хӀара аьлла. Витийша и, дӀатасийша и, кхана вала а велла дӀавер ву и, вала а велла и дӀаваьлча, цуьнан тӀаьхье йийца, цуьнан тӀаьхье дӀакхехьа цхьаллиг цхьаъ хир вац аьлла. Оцу Ваилан къамел долийча, Дала Къуръан доссийра, Делан салам хилла Делан элча толош. Цу Къуръан аят чохь боху Дала: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر». Я Мухьаммад, хьо ца везаш верг, я Мухьаммад, хьоьца мостагӀа лелош верг, и ву хьуна тӀаьхье хетта аьлла, Дала Къуръан доссийра. И Делан салам хилла Делан элчано хӀара дин даржош новкъахь лайниг хӀун дара хьуна аьлча, цхьана дийнахь Къурайшийн тоба гонахь а яьлла, Делан салам хилла Делан элча жимбер санна дахьа титтинера цара. Цхьана агӀор дӀатоттуш, важа агӀор дӀатоттуш. Уьш иштта лаьтташ болуш, Ӏела генара хьоьжуш волуш, цу тобанна тӀе ваха ца ваьхьаш, Абу-Бакр Сиддикъ тӀекхаьчча цу метте. Ӏело шен хьадисехь, шен къамелехь Ӏело хьахийна, уггар майрах шух мила вара аьлча, Ӏело аьлла, Абу-Бакр Сиддикъ вара цох уггар майрах аьлла. Цо дийцар, хӀара дийцар далийра цо цу меттехь. И майра хилар бахьана хӀара дийцар далийна цо. И Къурайшийн тоба гулъелла а йолуш, Делан салам хилла Делан элча цара дахьа а тоьттуш, уьш лаьтташ минотахь, Абу-Бакр Сиддикъ тӀекхечира, шаьш цхьаллиг цхьаъ тӀе ваха ваьхьаш вацара. Цу тобанна юкъе а ваьлла, Абу-Бакр Сиддикъо мохь туьйхира боху: «أتقتلون رجلا قال ربي الله». Вуьйр вара аша стаг, со кхиош кхобуш верг АллахӀ ву аьлча, стаг вуьйр вара аша аьлла, юкъе ваьлла Абу-Бакр Сиддикъ. И юкъе ваьлча, Делан салам хилла Делан элча вита а виттина, Абу-Бакр Сиддикъина тӀебирзина уьш. Оцу Ӏукъбас вожа а вина, Дела реза хилла Абу-Бакр Сиддикъ юьхьанна тӀе цара хӀума мел йиттинера хьуна аьлча, и кхетам чуьра валлалц. Хьадисехь далийна ду-кх, Дела реза хилла Абу-Бакр Сиддикъ юьхь яра, юьхь тӀера мара ца къаьсташ, оццул чӀогӀа йистинера цу юьхь аьлла-кх. Шен хӀусаме велла аьлла, и дӀалехьича, уггар хьалха ша метта веа шен ненега аьлла-кх цо, Делан салам хилла Делан элчанах хӀун хилла аьлла. Делан салам хилла Делан элчанах хӀун хилла аьлча, нанас аьлла-кх, и вуьйцучохь дац вай хьал тахана аьлла. Абу Бакр Сиддикъо дуй биира бах, ша юур ма яц, ша мега мер ма яц, Делан салам хилла Делан элчанах хӀун хилла хаалац аьлла. Шен нана яхийтина цо, Ӏумар бин Хаттаб йиши хьаялийта, ПетӀамат хьаялийта. И ПетӀамат хьаеача, шен ненан белшах, ПетӀамат белшах тевжина, Делан салам хилла Делан элчанна тӀе вахана и. Делан салам хилла Делан элча Абу Бакр гича вилхина Делан салам хилла Делан элча. И вилхича Абу Бакр Сиддикъ вела а велла, Абу Бакр Сиддикъо аьлла-кх: «Ана бихайр, ша дика ву хьуна, хӀай Делан элча», аьлла. Делан салам хилла Делан элчано лайнах, яра дин даруш лайчуннах дара шуна, 50 шо кхаьчча а и волуш и ТӀоифе вахар. И ТӀоифе вахар муха дара хьуна аьлча, Маккахь шена Ӏайла дайча, шен асхьабийн гӀорасиз, гӀора кхачаделча, шайна цхьа орца хир дацар техь, шайна цхьа гӀо хир дацар техь аьлла, Делан салам хилла Делан элча, Зайд бин Сабит ваьккхина, ТӀоифе вахана и. ТӀоиф мел гена ю хьуна аьлча, Маккиний Мадинатаний юкъахь, Маккиний ТӀоифиний юкъахь 100 километр гена ю и. Диъ дийнахь гӀаш вахана Делан салам хилла Делан элча циге. Вахар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, шена цигахь гӀо хир дацар техь, шена цигахь орца хир дацар техь, уьш дине дерзор бацар техь аьлла, Делан салам хилла Делан элча циге вахана. ТӀоифе дӀакхаьчча, Делан салам хилла Делан элча ТӀоифехь болу эли тӀе вахана, и кхо эла хилла цигахь. И эли вахьа ховшийна, Делан салам хилла Делан элчано ша беана болу некъ дӀакховдийча, уггар хьалхарчо элира бах. Уггар хьалхарчо элира бах: «Дала хьо воцург пайхамар ваийта кхин пайхамар ца карийра техь», аьлла, кхердира бах уггар хьалхарниг. «Амма важада Аллаху хайран минка ан юрсал», оцу АллахӀ Дала хьол гӀолехь цхьа а ца карийра техь пайхамар вина ваийта аьлла. ШолгӀачо жоп делира бах: «Хьо пайхамар валехь, хьо тӀех сийлахь ву ас хьоьга къамел далла. Хьо туьйш буьтуш стаг валехь, хьо тӀех сийсаз ву ас хьоьга къамел далла», аьлла, шолгӀачо къамел ца дира бах. КхоалгӀачо элира бах: «Валлахи, ша чӀагӀо ма ю», аьлла кхоалгӀачо. «Хьаьж цӀийнах хьо тасавелла, Делан чӀагӀонаш еш, хьайн пайхамарш ву ахь бохахь а, хьайн пайхамар ву ахь бохахь а, ша тешар ма вацара хьох», аьлла. Делан салам хилла Делан элчано элира бах, дог-ойла юха а йоьхна: «Ша деаниг аша тӀе ца лаьцнехь, цхьа дехар дара шен шуьга, ша кхузе кхаьччий къурайшашна ма хаийтахьара аша», аьлла. Оцу къурайшашна гергахь ша сийсаз ма воккхахьара аша, цаьрга хабар ма дахьийтахьара аша, ша кхузе кхаьчча аьлла. И аьлча, оцу кхо эло элира бах: «Иза а оха кхочуш дийр дац. Сихлой аьлла цхьа стаг хьа а кхайкхина, сигалой къурайшашна тӀе гӀо, ерш и дӀакхачале. Ва виар, эккха а вир алалаш», аьлла-кх. Делан салам хилла Делан элчано тӀаккха аьлла-кх: «Шен шина дехарна аша жоп ца делча, кхоалгӀа долу дехар мукъане жоп лойша, ша кхузера дӀавахийтийша», аьлла-кх Делан салам хилла Делан элчано. Оцу кхо эло элира бах: «Кхузера хьо дӀа а вахийтур вац оха, хьуна тӀулгаш тоххаллац, хьо кхузе кхин юха ца ваийтуш».